kujutan ette, et see on eeskätt väga heade tingimustega arengukeskkond. Ja mitte ainult lastele, et seal kindlasti peab olema seda nii-öelda käed külge õpet, sotsiaalset õpet, absoluutselt ütleme seda keskendumise võimalust, tähelepanu kasvatamise võimalust, garanteeritud heaolu, mitte niivõrd materiaalset, kuivõrd tunnetuslikku, et õhus on headust. Ja aktiivne ja mänguline ja loovust soosiv, aga see peab olema keskkond ka täiskasvanutele. Sageli me näeme, kuidas eriti kui tulevad uued esimesed klassid, vanemad, me suhtume sellesse väga toetavalt, kui tahavad olla lähedal. Mõned lapsed vajavad seda kindlustunnet, et ema või isa on siin kuskil raadiuses. Ja siis ma olen näinud, kuidas siia tekib niisugune spontaanne nii-öelda kaugtöö koht või nii-öelda kodukontor. Et vanemad teevad siin oma tööd, minu arust on see niivõrd äge, et ma hea meelega näeks, et ühes heas keskkonnas on väga palju erinevaid funktsioone, kasuoonest kuni ikooni ateljeeni, kõik kuidagi hästi orgaaniliselt ühendatud.